Sbelɛet amqerqur. Imagine, yal ṣṣbeḥ ma d-tekkreḍ ad txedmeḍ lecɣalat-ik, tesɛiḍ amqerqur zdat-k. Amqerqur-agi d la tâche la plus importante i tesɛiḍ ad txedmeḍ, neɣ d ccɣel-nni yesɛan azal d ameqqran i ilaq ad txedmeḍ, meɛna tettgamiḍ ad txedmeḍ, neɣ tettagiḍ ad txedmeḍ. Yal tikkelt tesmenṭileḍ fell-as, tettaǧǧaḍ-tt i uzekka n uzekka, xas akken teẓriḍ belli d tin ara k-iǧǧen ad taẓeḍ ar zdat di ddunit-ik, deg uxeddim-ik, neɣ au niveau de ton business, neɣ au niveau de ta santé, neɣ akked twacult-ik ahat, neɣ au niveau de ton efficacité, et cetera. Aɣbel yellan tura, mi ara tserseḍ ddehn-ik, ad tafeḍ souvent d la tâche-agi f i tesmenṭileḍ, i tettaǧǧaḍ yal tikkelt ar deqqal, i k-yessagaden, neɣ i yessagaden la partie umi neqqar l'amygdale di le cerveau-nneɣ. Yettagad lexṣara, yettagad les jugements des autres, yettagad l'inconfort ma tekkreḍ ad txedmeḍ la tâche-nni, yettagad ahat la charge mentale. Donc, d acu ara txedmeḍ, neɣ d acu ara k-iceggeɛ le cerveau-inek ad txedmeḍ? D acu? Init-iyi-d d acu? Teẓram acu?